Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha Tere ni phai PR ni tarapung ahawara long BJP mas joining amai mate kangdang amai kepadupo Nilip nong 25 Nilip MSC constituency ke parlo nong nam kate thangnai BORPUNG tarapung ahawara long BJP mas joining amai padupon si mesen pen pachun pon longlo Labangso AMAI along Dr.TULIRAM RONGHANG Karbiang Autonomous Council abitung kedo anpen kepa phitnai lapen nongnam katathangnai kedam kewang kisungnai ahawara long Dr.TULIRAM RONGHANG lapen Karbiang long team keja kethe kiding kedo an chetong dunpen mai RD pidunlo Bangso AMAI along bang surikit homso se armu chetong ponlo lapen hadak ahawara long sitami Kinang sotnai development nang ji ason hey sitami Dr.TULIRAM RONGHANG alang lihin pen ning jepo Dr.TULIRAM RONGHANG kaning je alam thi alo pengle ke chaklote asita karklilo bon sitami tong sekot pen ke un e sitami BORPUNG tarapung ang kangalong towar pachun pondetlote electric mate karenta pravchin pen nang lipit pupusi lamchak chipiteka Mas joining along inglong aradapan Dr.TULIRAM RONGHANG alangli thetan akirap kelongpon ajoini APHLC a president Urun Hanse lapen Congress a president Roland Tokbi alanglitum pangrumpet pen bang troxy kepsose alanglitum kedobom a party along ningkang samseajok BJP along mesen pen chipa okdun lopusi alanglitum pen thanpo Ate non nilitum kedo dunji asong alongke to wara phan sitame pachun ponwekpo nilitum kisung naike lahelo pusi alang litum pen rat athengno klardak wai sapen than ponlo Dr.TULIRAM RONGHANG alangli non kipi ponjipu rat athengno kachechak tekang apuling station long trokdo apuling station along tinaphan nili power tiller humni an apuling tin aphan ron ponpo lapen long leapata mate phorthimia kemang sitame hithi ruini angbong pen ron ponpo lapen kowe arong sitame puling isia long pen rong suri si nang ron ponpo pusi alangli pen thanpo tangte alangli tumpen alam thele arjuponik sina Nilip Chukiela pen R1 Teron nang kilo berta Karbiang Long News Channel. Aprang tarapung long anglo la sopi bangke apal tarapung bang tanili para so tarapung ki bang ke rat pen lam ka chepechoy public interaction asayang deng la so public interaction sayang deng along lam ka chepechoy sayang deng long rat pen niliphan kenang sot asayang deng ke klempon nang jipu niliphan na chuniria teng pen nili unan ke klempon netlo isi ini lokok tahai lapen ke apar tarapung long nili election aphan campaign sigi bang dak helicopter pen dak thotlo la sila sota me dak kenang sot char sa hem aphan ta la sotangka paisa la so si pikang netlo lapen ke dak lukhimona duan nangji pulola klido dak rong klido hai tame pikang lo lapen ke dagara tum men ke toar la toar bang ke non klem pon bom lo la soning kan siang mong tang pon po lapen ko pini bang ke dak urun hanse ke hai PSLC a president lo BORPUNG tarapung ri angkang lo lapen kongres pen Roland Tokbi alang tempatir pi pon si pini don pharuini sose abang pubang piatum PSLC kongres pen che open BJP party long lemra piatang po dak itu molong pini nang deng pon lo lapen ke dak kenang ji arong tumphan nili lamchak pikang lo dak adon tin kowe rong suri sisi ki pipon ji aphana ke joy pen council pen nili pipon po lapen dak kowe rong pia ke hai nang thana prang ni dak keso klim da pipon ji pulam chaka teng pen pipon lablo pusin ni panang pulo lapen kenon ke kowe klimang si ke don pen rong siri si council pen ke lapen ang parta adak long le pota ke long le tum do lang non hithiru yang bong
dak local MSC popiter rong pia phan nili pulo adak ithuriang mong long lepota ke joy pen ron po la pen ke dak aratum karen na belang strict la aprang nili solar ke ron pon a solar jona la sinili ma ta dak mai de bom hota commissioner pen chingki boilo lang tum prabjin pen pini office ave se prabjin pen dak karen na pele yiban boripon bo selang tum nil parang than lo la pen ang parta la dak power tiller polling station truck do la polling station truck phan council pen agriculture department pen power tiller humni ni humkri ni ake joy pen rong rok kachutu kiara tum phan kipi ponje phan nilipini pangdak onlong la pen ithiriang bong la power tiller humkri ni tan peli je phan nili dak body pon la pen parta la lohara khan puta ke ron poni puani pupian ni wa pon ani mane ni phoba ka phi ke dak local MC bang pon ron pon lada ka jahak ke wildlife sanctuary ki par do tapi wildlife sanctuary along bang ke puri re laka puri re tuman ke long et pon ke kapuri tumbang den bang ke medical sub center ke ahem ki melo asidak doctor pin itu bang be asinon la tuar dangat lo pulang te dak doctor darang toy po ala dak tarapung bang ke ki kimi pan li body pon pada bang sarnile son khomolam na ji de silam na non na di nang bonai lo tumbing rong lo ne towa hadi non dak tarapung si non men ni tum tarapung sor ke dapen tolomara si bisile chele la so put ha ke mohan li pang dak pon lo nili un an ke la soning kanang bo asam mala mesen atwa nan to asam mala to ke mesen aso to ke bang ponje phan dolamara la aparta ropong pen lang lokso la lo blong de isia connection bang joy ke la un an bang ke nili por iji etina tuma thaga sita karbi tuma se aron bari ma tum lo honghari tum kecha ka se ke dinkan si ni phita atrikli kasi pini ne chakang lo je non ma silong phiji pukali MLA election 2002 MLA election afi bang ke ili un an ka bori pen la hinia to ke deng ponje pan ili bori pon si dolang sir mane non isi ba non ni tum dak upper lower tami ICDS do la so ICDS ban non puda ni tum long la son plan ba te kono la ta pose do pasitu ahor mu hota da ni tum long nang le ta rom de te ti ta ti long la so building ka peseng son je pan ili prabjin pen bori pon po sab ko bokari anchona elong le bulong de nang tuma song do matidi ala song truck atum do ala leaders to long le lang jum do sita leaders kai ta nil phana che tong ang tu bang la pena ho pen nil tum meeting adu do sala so ke nil phan ke long le po aphai bang nang pipe dong no bo XKPLT Welfare Society pen dongmukak forest IB along Chinki Jethan Lapen area in charge are Pukimi Kachebakpon Amai Mesen pen Pachunpon XKPLT Welfare Society pen dongmukak forest IB along Chinki Jethan Lapen area in charge are Pukimi Kachebakpon Amai Mesen pen Pachunpon Bangso amayalong kachingki pon lapen kachethan pon lake XKPL tialong claim rapet dam rapet ang bongalong kumadne kisung lapen kedamtang inglong do bom unahut police along pen kes mate lam hoy ke phua tum an jut etloma mate do bom langma lahai hui alam kachingki mate kacharju ajai meksi bipon lapen bangso amayalong mate chingki chethan amayalong XKPLT Welfare Society bensi chepater piponsi labangso ajai mek dengpon lapen labangso ajai mek XKPLT Welfare Society President Malong Timong Penajoksi Mai Charipo XKPLT Maipu Ranrongpi Lapen ex General Secretary Godwinson Crow XKPLT Welfare Society Kongchunbang Donelson Timung Vice President Ranam Lijang Advisor Amitabh Hanse Organizing Secretary Edison Hanse Lapen Songalong Klembang Kethe Kidingatum Chetongdun Lapen XKPLT Welfare Society Pen Area In Charge Banghinia Phan Appointment Alo Sita Pi Pajerpon Lake Rubho Killing Kerap Terang Alang Litum Banghinia Phansi Kedrets Kedo Anatuma Phan Keja Ponchia Phan Ang Hor Pitika
KPLT signatories officers atum chetong dun pen sonsuri akisung ke boy alam pupu chingki chethan po. Dok muka pen nang kilo berta rensing kiling Karbiang Long News Channel. Pini aprang sinang tum media abutung nom hana kro bilo ipotma dakne tum jirpo klembaran nom ben bakaching rum mailong nang tum kahmuri duna pot nang tum kada pana kro bilo sipini ne tum kada kaching rum alam thegela hello ning 2021 September 4 ne tum song trok pen central circle pen state government atum along ni tum lamdon che tok pen pinian ingkan po chok langrang lo si bang so pen phi song basang kok pen ni tum so mar tum ki do ke tha ke klem ke dam kopi ko poson ma bang solam the po thak sini tum ka che than si roje phan mate bidi sure ka se pacho si roje phan sini tum pini dak na humri lo pini am ke continue ni tum ni thom ke chok lo first ke so seng than thal ben dawar bakuri pen nili pen borjan bokajon homosti ni tum dam lo pen atumi bangai veskar bing lo dam lo pen pini bangke dak dok makal pen dipu bang ni tum ke pat jodam po non dak pen dam po sini tum min thing bangga kapre ka ke mang thang da ve jendi majir po tum mama si kes ke dolang ma pen kes ke juchelang ma bang so biltara chen fan sini tum ke bang pen ni dom kumama si government pana kerap kelong lama kelong lema bang solam the kacha ju siroje phan kachisan siroje phan sini tumang chumri sigela sila hello Karbia pindeng ki phir ke thak atumapan warsai kimi keklang. Karbiang Long Autonomous Council 30 Department Angpong Pen Handloom and Textile Sitami EC a Department Lo. Bangso Department ke dopensi phir thak mate Karbi apindeng sumpot chanpon bom lo. Pinpur me bangso a department kedamtang ningkan kep api langdam pulote kepapi nai mate kelang kepangkri nai a department pule pusita henune. Bonta munit nang chelar bom kethekere nang chan bom asonsi BJP a sarkar Karbiang Long Autonomous Council nang chari chalom lo pupen Karbi apindeng sumpot nang wirangrang pen kangthur pontu mate kapereng pontu pulote BJP a sarkar mate Karbiang Long Autonomous Council aphan lapen non kithurmi ove kimi atum puli pusitami henune. Anparta Karbia pindeng sumpot jutang kaching hon teknai pulote Harwaghat LAC MLA Dorsing Ronghang Sabina Teron Piseta inut abang philo sonsi alangli kachepiduk Karbi apindeng sumpot chanang chipu kabor i penang an aningkan pen Karbi ang long pen ang tan mate prekjam Adedalong Karbia pindeng sumpot kilandun mate kapeklang dun penajok penang an pierte angkang pi amunidatum chinipo. Anparta Karbi apindeng sumpot mate Karbi akhai ke khai kang timpu kapeklang dun thegajok prekjam adedalong pen nong e sitami chepalong dun lo. Anparta India President Roboti Murmu arideng pen sitami award mate nong e chepalong dun abang philo. Bangso our kimi Teklong Pen Handloom and Textile Department along Prekjam so Arlo Atumapan Warsai kimi Dopikpu Tekdam Longsi Karbiang Long Autonomous Council Atumapan Pin Khat Ponsi Samartpu Scheme 1 Pen Karbi Anglong so Arlo Atumapan Warsai kimi 1 Pilo. Sonsi bangso skema longpen kosonsi so arlo atum methang akeng arkong kacharjap mate self-employment opportunity kapalong chima pu aphan pura pini niphai pho center tarabasa phuluni training center kethomalong awareness mate chiroktok amai paduponlo bangso amayalong aluhi aman pen chetongdun mate kejapon social worker sangpi Sabina Teron P Karbiang Long Autonomous Council Handloom and Textile Department Joint Secretary Jona Singh Terang lapen phuluni Kisan Morcha Longkam Ingti Phuluni Mohila Morcha lapen Phuluni Mondol President Bimol Kro Secretary
Krona Sonrong Par Atum Chetong Dunsi Bangso Awareness Kam Training Ajai Mek Ing Samjin Pen Pachun Pon Phuluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbiang Long News Channel Karbiang Long Ratapan Nilihin Pen Kardom Pajurlo Bangso Putak Mupen Elitum Council along John Secretary Skill Development Putak along in charge along di Penangan Nengjelo Nasi Nilihin Pen ke Kanengjeji Bang ke Lapuhen lo Elitum Ladak Skill India po la Bangso Putak Elitum alang litum laso Karbiang Long non elitum wan lo Skill India akam lo setami la bagi samart pulo laso samart putak ke non bang ke Penangan elitum karbi piatum non bang si ke ceng silang pinihan lo ladak ke klaim bang ke ceng silo la pen ka opini ka bang ke taralang sosi elitum basi emsar opini lo boy phe setame elitum pini bang ke la puson along center cap do non aku center cap la bang ke la Karbiang Long area si along dam lo pini nilitum long top an bang ke nilitum pini nang lo la pen ceng bom lo di pu bang ke ceng elo he di pu bang ke ceng bom lo ma di pu bang ke ceng bom lo la si ladak aprang nilitum la ibu keret abang ke nilitum klem bom lo hala bang ke nilitum la jung si ka cevan lo boy phe non bang ke kadu ka be cerap pen si skill aputak Skill India la council pen si ladak sinang palut lo la si ladak nang palut pen aku nilitum kadu ka be Karbiang Long claim rarap dam rarap po la pen nilitum CM sarsi nilitum hanang kulit nang naing pupilo la pen nilitum along secretary tum kadu ka be ta alang litum pen cerap cito si la bangso kam non pacun po la pacun po ko claim ta claim bom po pusi ning thelo la pen council resort si kami la so kambang nang cerap dun je pansi nilihin pen aku lamthi puan si reject Longkan lo pini kang pun pini kangpu ke dipu kangpu bang ke impu elo tara lang so sop kadu ka ve centers mania sam la samart lai kopi lo la pen ni tum non hejong na nga thek don long teng polote Karbiang Long Termas Council Department thong cap pen la handloom stame dolo stame la handloom ke do pen la so samart la kopi lo ka chi prek la pen la pininali tum la bang sojai make ding ponolong la jasemet nimso pe martum kopi lo ali long pon po asa hai hoi puthak la dak pen than pachini panima samart scheme ko pela ke pirtha mane ki phir ke thak lai tum so lo tum phan aprang panji phan la skill development ke laga scope thepik skill development ke dak not uthara ke thak chota ke dak e mane kapre ka scheme de pila ta skill development ko si kupon lo asi la bang so skill development ke na Karbiang autonomous council long projin pen department na create pon po tum honorable CM sarban chingki po pen la so scheme samar scheme ke tum honorable CM sarsi 25 September 2025 ni darlang solong si inaugurate pon lo la bang ke pirthak song yor tum phan kosong se apang ke paprang ponjima labang so samar scheme mepik labang so scheme jong si da class endun pe meka ba pass dun certificate long lo polote mo certificate long let pen suri thom ba suri ni stipend ta itum piponji la pen la tang der phi skill development la chipa tang det pen la so scheme tang det pen certificate long lo polote loan se dame long ji loan 50% subsidy do jong si lak cap loan johang dun polote lak khobe chu tu ji kuti phon ta lun long la so scheme bang lage me pick la so scheme bang ke kasi tumo ko pailo itum central government be itum honorable CM sardum ga chepadu manti itum honorable dak MLA dorsim rohang sar tentu madam tu machu baidu tu chepadu pencil bang so scheme nangwan pilo Karbiang autonomous council kasi bang so scheme me pick kasi anu tin samene hi chunri ke lage youtube class ke cheng popini dak kang putulo nitum la si baidu tu manu anglo lage cheng pen hake jut pinanta uchali dun pe mekanang po pen ja pas dun pe mekanang po labang so class ken ke 80% attendance dunang ji athe la fingerprint lake mane tham kiber aja lake da kiber si Delhi legis ministry of skill development no kasi ase na tin bhasa me chunri lo so attendance me senang po la pen me sen pen chali dunang po lain lo labang so training ko anang deng do ponji lage chiklon thomak do konagi lage songjir tu phano lage alo som pi mar to man karbi pi mar
bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu